amizay ty varavarana ty fa zange efa tonga ato e. Zany telara papanay havy zany kanazy. Za kun somary karaha magnanio andasiko afitragno. Tokony anao mamana baka mandeha manao katrazy tana ako nidoriny zay io e. Ehe, za kun somary karaha magnanio andana mandeha manao katrazy. Anao reny tokony andanao katrazy fa tsy za zay tanao toany za tsy avy agny. Ary mbola hoagny niany antany kanya izy kanya amin'ny alfagnanazy kanya modhaly. Borneny a, neny. Mbola antany ka fo ndraiky amin'ny alfagnanay. Ndasiko avy zaza zany e. Io moa tsy nikofanao azy. Anao reny tokony mandeha manao katrazy agny. Za tokony midoriny mbola wakao izy. Arana io moa tila mandeha aiza foana io. Isakaligny ana aligny foana vomody. Isanandro aligny foana vomody. Zay minaty afa komansi lany fagnahy. Mba lolo zary dada hitrany an-trano zay tsika vao miresaka fa aiza ve dia eto ambaravarana eto ato dia fa ohatran'izany zavatra hitsenanao anaty. Karaha tanapoka tagna fa mahavignitry za. Raha nazatra tamin'ny université tagna mbola potipodina aminay to koa. Anafa zatra dalagna anatagna kala zay ty merdenao. Zao tadi tsara anatagna nanokana. Fa naketo zahay mikomandena. Io ndray nareo dia mibedibedy foana. Tsy mba micomprendre mihitsy. Raha vinantonareo nge nanantsona mivoaka tany teo e. Ha, zay raha marenao ko tona tsy micomprendre. Matoa zay na bena zahay metanjogno agnanaovanay ona. Isanandro ravinanto maino mos desino aminay keto zany mba zavanay. Sa olon ka dalana fa olo zany ka tsaky na mampiseho azy aminay ty. Ino fa motabatabanare handrahaliny tsisy gnanaovagna torimaso. Sady za tela ofa mampitandrina tsoana bikibiky bokany ivelany akany. Zany baka lalahanazy agny tokony rambonesinao atao aminay atao mba magnome voninahitra zay ry mandrenina. Fa tsy raha agny fiarahagna ambadibadiky akany fogna. Fa rovina ihany ary nareo tiry dada sineny mba atoky ana. Zany olo zany a, olona tsy andeha hoe anadalana fotsiny akory. Sady izy olona miasa. Ne nareo rehefa hoe ravinanto dia hoe olona andeha anadala foana. Zany foana ny ao an-tsainareo fa nga rehefa hoe tanora dia tsy maintsy hoe hifanadala foana. Zao izy zanako e, zahay tsy nakagna amin'olo tianazany. Fa condition alfasy mandeha to izy, azavana ozy hoe miasa la olo sa olo ngomrenireny magnanio fogna olo tsisy asa. Efa izy reny teneniko anareo teny reny hoe olona miasa hoa. Olona miasa zany a tsy hoe andeha anadalana fotsiny akory fa mba misy tanjona hotratrarany zay. Fa ny anareo dia hoe lehilahy tovolahy ny tariny. Zay ihany aloha nenahy e, miasa izy, efa miasa. Maty volagna raiky to izy ko mbala tsy avy lalaha tiao anazy zany ambila zay tadoy olo tokony angala vadena mo zay tsy maro karaha magnandrano kone alfagnanareo akany tsy mbo miboaka aminay oto. Zay vita resaka fandaminjana minagna fa kabaka ka fa ela e. Eny aromoko le inambary ndray azy zany. Zay sady nareo ko tsy efa te atory tonga dia efa bonne nuit ka. Za tokony efa ela tsikendriako mo alfagnanafa kony mbola volagnina aketo alfasako raha tanà mo gadratrako hoe olo to hoandro na fa mitabataba zay. Ha, zala ataoko olo mbo misy fagnana ampianarana sy Antananarivo tagny nefa vao maika ny tombo fo dalagna anazy. Izy ndraiky mbo fa nisoragna zagnahary izy mbo fa nahazo lisansy. Ko tsy zany efa baraka atsika to e. Ninalo zany e. Raha volo tsy miasa ka lagnano tseseo aminay keto miala tsigny fa za tsy afaka andeha ameo azy. Tonga dia nao valiny. Zahavagna baka olo miasa vilany zany. Na lamba vaovao tsara hazony rango ny rahany tamin'ologno zany. Waperete. Ana dia veto malakilaky misy raha irakenao? Ia. Ana nda mandeha mividy charbon laboratoire akagny. Wa mamarambo tonga ko charbon zegny. Mona geta be tsy tonga zany. Na za madinika ko charbon tetitra tanagna jiaby to mahatonga kena tsy tonga zany. Wala. Mageda ko charbon ko mamageda tsy tonga ko kita zany gony zindraka tsiritsitana. Ndafo mona geta be weza haniny hoanina jiaby regny. Yara meto base ma ko mbote de na dak zay za tsy nagnanto e. Akebika fa tsisy koragna magnanjany kumbo indaona. Ya ondeza. Ni rahanao nandeha aiza mo aperetiny. Izy ndraiky ndeha vidy charbon laboratoire akagny. Nanakôry? Olo mangandoa isanandro iki atonga gony charbon raiky raha magnanigny. Mo izy geda be avy izy ko defa salama fa nividianako fanafody. Ana salama mon zaza. Magnano edina voa zanaka laty.
marary magnanio aveo ovy dia nagnahodina agnaty dokotera tegna tsika nefa raha tsara fatara magnanjany koa marary manomboka zay ndesika l'hôpital fa aza zarazary magnano dokotera tegna magnanio nagnano dokotera fitaiza moana koa marary zaza alifasa l'hôpital akay zany etina faty zanakatsika raiky ty tsy hoe mamofotamandro raha mamana fa tegna malahelo za tamizigny nenigny marigny tsara alohako bon zao programme ety za io tsy miasa folakandro ke asa magnankory tsara be afaka mandeha bazary atsika amin'io ivanga latabatra zany iya tsy magnino afaka mandeha atsika mividy zany sady za mbo tsisy raha ataky eto za baka mahita latabatra ivarotana eka efa nitotoizagna hongotry ny pipipegny fantsiky ziska za fa diska efa tsy haiko fa tsika amin'ny latabatra helina io isaka rivariva egny mamatsipatsiky fogna zay vao mitsangagna latabatra hely tsy manjary aloha mivanga le vavao fo eke sady ziny moaliko nagnary varotrônahy tegna lera sologna marigny zy sady za mivolagna amina raha mamany anaiza mody haligny loatra koa fa hitanao fa 8 haligny 9 aorogny varotro lagny le tsy lany avy agny hoaniky atongato sady za boka mbolena ko fa haligny mody magnanjany za ko vonon'olo ke azo ove olo amononao amin'ny lalabe jiaby izy raha perlina mpangalanao akagny tsary ndraiky nisy nangodagna re pereto mpangalanao isakaligny akagny tsary ndraiky nisy olo nagnorohoro re ke taatoato amizay za de hoe hirahanao andeha angalana akagny za fa reraka avy miasa avy agny mbola forosianao hangalanao avy mivarotra avy agny koa anao zalaza mandreraka namagna be magnanio fa mba anjarako za raha avy miasa avy agny mandoky anao avy mivarotra avy agny tonga de homagna zay mbola za ko mfasahiragna mandrokatra anao misika amin'ny ladosy aka tsy mba azona hono asa ataoko aminay marigny zany fa zigny teo koragna tiako haresaka fô tia resaka tika zany boka za zany atanao tsakotsako kakahigny amin'ny sahafa za fampitsapa fagnatsika meltiny atovy baka ya za maloha andeha bazary vetivety maloha giagaka tamarely fa reraka mihitsy za hitanay io izy to magnano kibony elosa andeha mitavoangy evy agny indesako mitavoangy ndraiky re satria zana koa avy agny haiky be mitatao sarabon zany moi raharaha indesan'zany avy agny hely tsy mitomoagny zany niano koa tsy tambitambe izy awo ambarako tsy hindeha aminay na niantsika halako Andraso lo tanya waza imbola meky. Wa, izy toko ny raha problème be vlanky amina to ye. Efa haiko zegny fa za mbola meky vlanky. Izy to mo taresaka karaha to, filifilifagna be magnato amiriry mazo heran-tany jiaby. Anao mo tsy meteny gasy za meky. Za ve mbola mipody aminao kifa mandigny raha to vita raha diako to ve za mipody. Za tsy madigny raha hela. Sa tadiavinambarako mamako histoire anatana to. Wah. Kaya mo tokony dira mamanao amizegny. Ziza mbake barazy. Fa za mbola meky za zay volagny aminazy. Za ve mipody ke. Kwe. Ananyany za tsy niboanany any arako. Raha mila ino mana to? Anam janona ro fa za ve havy aminaro. Nyany tsisy zegny. Magnaraka photo nyany. Amblaba za hijano. Volagno kera volagna ve za mandeha. Izy to mo tsy fahena. Manankory hevitrinao aminahy amin'ny ranatana to. Ke hatakory mo izy to? Ataoko koa. Ke zegny tapakevitra aminazy ambara. Fa nakazy izy ka avy ambarako zay zegny ino tsy raha hiky io alawany fa tsy ananavagna azy. Ana itegna lehilahy tsy manjary marigny tadiavinazy za angala zaza amin'ny raha magnatao aveza ve matimatiky foagna ke. Olo samby amin'ny andro mazava. Konjara nandraky fo atehe fa tesy mizaha hafa koa za. Ririzigny tsara verentsara mba hitako ambadika. Tsy nagnanjay amiko anatanananjegny zahy. Anaveke mavoavy ena magnano milefalefa ke tonyatsy mihitsy ambarako mamako fo tonyany ambilao akagny zare samboly geda miadekagny ke izy to mofa tsy arrangement hely mamako tegna karaha ologno misy fo be ko mahare raha magnanjagny karaha hitako fatoragna edy izy sintrany voakoragna hafa aloha tegna sy arrangement raha zegny fa tegna tsy tiako tsy milagny boka etretrinakahy amin'ny raha to izy to koa tsy vato fa me mitombo ke ino mo raha tiana hatako amin'ny raha mahazo anazy zegny ino edy mandeha miseho amin'ny ery mamako ndraiky papa koa kagny ka ave hagnino koa tsy fanambadiky tadidy tsara tamin'ny karaoke io zany hitana voalohany ke za napaka tamizigny tegna nizingeky anao satria nagnino za namo za ko tsy namo za tegna tsy nanjegny anao ke za mahitsakasakana tamizigny tsara haiky planao avy tagny nitsakasaka ta desaka fankahita de zay tokony efa hanambadiana za mo lofony sagnatria vava lehty ambadiky bongo agny arongony folo mbola farana hangkota misy azy fa tsy lohaka
Ya, zegny anaovagna azy, ifankahita tsara betsaka manomboka izay. Ke itetika anatina fidianana vaiavy. Da hoagny e. Za fakahita keto fa mitanagna to. Tsy ahoako amizay. Tanao, igny anabafika igny agny avy vidy pétrole igny agny. Aizo zany? Aizo? Igny mandalo amin'ny sisin-dalagna ilany andrefa. Ilany andrefana? Iny vehivavy mitondra tavoahangy kely iny? Ya, iny. Aminay kapoka mbola tsisy jiro iny dia mbola mampiasa lalampogno, jiro kapoaka. Raha azoko tsara anie zany dia andeha hividy pétrole izy iny. Ya, afa haina mihitsy. Ary manino ary José raha ohatra hoe zao tsika ianao miaraka makany amin'ny dada sy neny any? Ehe, aleleo sitrasintrany andro matsagna za mandeha miasa igny fogna ana mandeha hafa. Ohatra mbola tsy mety antsika zeziko andeha hoe. Za koa nisy an'izany. Dia za zany tadiavinao hoe zany andeha hitonantonana be ao dia hoe za vadiny José. Za zany no tianao ataoko. Afa sakafo volaniko aminjareo aby ka misy vahiny ake niany eo avy akeo resinareo. Dia za ravagna ariva aminjendrika anandroko mila atako kokao. Ohatra ny hafahafa zany. Nefa ny sady ianao nge José tena tiako be mihitsiny. Ao fa ataoko daholo izay tianao dia raha pitso tsy maintsy makany amin'ny dada sy neninao rehefa ohatra hoe tsisy atao iny akony. Tiako anao manompo marendregny ana fa mandeha amindreo akao dia mbo mihinagna akao magnampignampy zare ka. Za indray aloha dia tsy hihinanao zany e. Za avy hoe bediny neninay sy dadanay eo hoe taiza indray ako ny sakafo. Zay ianao ihany manko fa mbola zaza voafefe dia tsy afaka hoe andeha sakafo arisy ariva tsy maintsy ao an-trano any ako ny sakafo fa rehefa avy misakafo iny rehefa tsisy atao dia mandeha any. Volagnina amin'ny ray aman-drenina baka za niany ho mety indinagna agny amin'ny vinantinareka agny eo andeha karakara rahabenay eo. Eny marina. Ary ray aman-dreniko nge efa manontany ana foana hoe fa aiza ihany zany ravinanto zany. Za manko efa miteny foana hoe rehefa mivoaka amin'ny ariva dia hoe tany amin'ny ravinantonareo dia zareo menimenina be hoe ravinanto foana nefa tsy hita ty aminay mihitsy, tsy mba makaty aminay. Dia sety baka le tokony andehanana amindreo akagny amaraigny. Volagnina amindreo akao avy amin'izay antsika avy mikirakira mandeha amin'ny ray aman-drenina mangataka ana. Sady zao amin'ny volan'ny hony raha ohatra hoe za mbola tsy mitondra anao any amin'ny zareo tonga dia efa vitatra eny amintsika. Tsisy miarakaraka izany tsony. Mila makany amin'ny ray aman-dreniko ianao manao fisehoana sady mitondra amin'ny vodiondry sy ny sisa sy ny sisa. Za maloha izy ko moletry zany za tena mbola tsisy maloha hatreto hoe ifampisefagna tantsika ohatrana andeha aminay akany zany amaregny. Fa izy ko moletry zany tena mbola tsisy maloha. Eny zany tsy maninona sady zareo tsy dia hoe mangataka hoe tonga dia fa hanao vodiondry zany fa hoe mila hitan'ny zareo fotsiny hoe ohatrany ahoana bandy ohatrany ahoana miaraka amina efa miasa ve sa mbola tsy miasa. Ianao manko efa ny ohatrany efa miasa zay ihany. Marigny zany série. Aloha amin'izay nateriko fa andro fa mahay haly. Efa tiako fantatra kely izy moa ny anaran'le anabavinao teo? Perety agnarana anabaviko. Ndao amin'izay atsika andeha sody indray hoe alina be indray ako ny androany. Sady leo fa zay manitsy. Za mama mila manambady mama tena angatanareo amin'ny ray aman-dreniny igny vaiavy tiako fa tena tiako alaigny marigny izy. Maty zaho raha nagnino manao andro haliky jiaby. za tena nofy. Azala afiry malera zay oe amin'ny ray maraindray fa dinitra amin'ny soranare raha nagnonofy ratsy io zala. Tegna ratsiko ne. Sagnatrian'ny vava raha magnan'izay. Sagnatrian'ny vava ambarazah nofinao nagnonofy ino manahitao. José teninenagna taminah fa hanambady zany izy tena ambady angalagna vaiavy zany. Mila angatantsika zany vaiavy. Anao karaha ololefaka regny anazy.
za fa mivolagna aminareo mba manao vampitoromaso fa tsy eto nofinofy ratsinareo. Ino magna vara za lefaka amin'izany? Anao ediny lefaka ke? Olo tana lefaka. Zaza efa maty kanky ivolagna amin'ny Fifanambadianana. Saiki doko andeha nangataka vadiny ampasanga akagny. Aiza mivandravandra amin'izany anao fa nofy zay zany. Tso anamary tegna ke de arary fo amin'izany akeo. Ia, tsy napaka ny boahany ziny te magnano maherihery ake. Ko zany ko miboaka aminahy ena fo. Aiza mba raty saina magnanjany anareo a. Impiry volanky aminareo zany melitiny. Mba oka zay. Ny maty, oka izy andevina ny maty aminazy akagny. Efa tsy namatsika velogna izy. Efa anjarany zay. Fa nofiny inao zany. Haiko anefa tsy sitrapotsika nafaty azy. Fa zay ny anjara sy lahatra de zakay. Zay tafita zaza io zanakatsika farany io sisa nieritsilety. Fa mbola ao saigny magnanjany. Iala hoagny ediko mirokoragna zany fa zazandray fa toandro. Sady zazandray tsy avitoromaso le sy tena regny ziny te. Na ino mo jiro ko tsy vonogny ampirehety fo jusque marandregny. Zazandray ko ndro natahotro zala. Magnankôreky anao izy ko za mandeha mitourné. Hodigna rin ndraiky zanakao hoandre rakato manokagna. Nofy edy mahatonga tsy fahatokanagna zala. Mahagaga koa izy toy. Tahotro zany mo aminambara na moramora raha zany. Mbo tiako miboaka aminako ny raha zany tsy ndraiky mbarako anao e. Za melitiny mazagna magnonofy zanako lahy igny. Fa izy tsy tataraiky aminaro tsaratsara nanaitry za be otrinazo anaty. Fa eritreretiko fogna hoe nofy le raha. Ay be nofy zany tsy ho tanteraka. Zay fa anao mandeha anao ndraso apiretiko jiro tsy avian'ny torimasona zany. Zay mazao torimaso amizay anao. Sa mila fognosigny darako anao mandigny anao tafandry za zay vo mandry amizay za. Ya zany mihitsy tegna tiako anao midoha ake fa mandigny za tafandry vozena mandry. Razoko tsara zany tsy ataokany kobaka anao isakaraha mivarotra haligny avy agny. Tegna zany ediko ndrô mazazeko ndrô fa tsy hody haligny ake. Zako fa mody haligny alena. Ary varotrinao tsara varotro mantsagna. Ary olo mpivarovarotra brosety ndraiky tsakitsaky ndraiky frifriry isakarivariva akeo ke ino raha tsy atokananao am'izany. Perety olo fampangalanao isanandro akagny. Ya, hitako eo zany izy ko zany raha vabombonera mangalanareo akagny. Perety zany mpikambarana mbo mahatokony ko misy contre-attaque amin'ny lalagna ry. Izy edy milefa voalohany. Na izy nahita piso nandiga hely tamin'ny lalagna ty fa natrikiny edy latabatra izy nandeha nilefa. Hena amin'izany edy izy fa tsy mahatokana. Zany edy lafolo ka hombotry latabatra hely. Zay mama problema naka esa magnankôry. Za fareraka ny tezana mbola hely za zereko fô babana fa tsy hita aveke hangala zaza koa tsisy babana za rô zanako tsy nahefa ke za mo zanako ologno nazahoana zaza io za mbo magnontany agny izy miriry eo amin'ny agnarana anazy tsy mbo misy trongotrongo mpagnahy eky izy na zanantsiko nteny zany akamo mbola tovlasa fa hantihanty sa mahazohazo tagno izy ndraiky mbola zoko 10 taogno ndraiky baka tefa nivolagny tandre mahazo kibo izy nahazo tsy awan'ny babany kefa heny ndraiky mo zanako raha isa mbola tsy heny efa heny fa izy eke efa modimody fanigny eke modimody fanigny ndeso aminakahôlogno zany za tsy magneky izy ko tsy avina oto ke izy kun mama fa rako mandeha ato fa izy tsy mandeha dikan'izany izy mitady mokondohanahy mihitsy izy ampahitako azy mihitsy mokondohanahy tsara miasa izy sa mbola tsy miasa izy ndraiky efa miasa magnano resarzarohany ary lotsika andeha akagny mahazo izy niany zay kun mama bazary akagny na tabataba amin'olo marobe o bazary akagny za tsy tia lala zany fa za mila mahita izy fô skiny malakilaky ery lambanao za to amin'ny lambahoany to fofa mampareo azy edy wa mama wa ndafo base ana malakilaky anao wah lasiteke na migadrako tragno to ya za fa iboaka mama fa magnino soto ny fonkony na mbola hely ake azafady hoe raha misy recharge ve? Ya misy. Mba anaovana dimanjato hoe za azafady.
Izy mo 500 ya, tsy magnino ty fatantsika 5000. Ka volako nge 500 e. Zay tsy magnino, za magnino raiky 500 zay. Dako 5000 fa. Ay, alefa soare. Ke anatsovana zao mo crédit to zay. Anatsovako andramseko e. Fa ahoana nga? Zegny. Ya. Tanao crédit raiky 500 io. Io raiky antsovana ramsena, raiky 500 raiky antsovana za. De i numéro ko io. Numéro anao zany ty amin'ny téléphone ty. Ya izy. Okey are, misaotra tamin'ny fanomezana de misaotra koa tamin'ny recharge. Ya, aza digny ndraiky magnantso za fa manjary tsy mahazo bonus ny crédit ho anao. Aho fa atsoko enao ka. Grave ko olo raiky igny. Zalay, mbola zolo magnandregny folo tanàna to. Ko magnantso zany raiky igny zay. Tsy te pelny ko tsy resiko zay. Resiko fo pelnazy. Izy io ety lehilahy zegny ety mamay. I lehilahy mampitry crédit io izy. Io izy. Laza antegna tongolo. Sa zegny aran'iziny teo? Riri. Ririko tsara izy niany. Mila crédit no toy zegny madamo? Za donc tsy hainao. Mo? Tegna marigna zovy mo na io malô. Sa hividy crédit tokony crédit no toy no volagniko. Za tsy vidy crédit zany. Haina za sa tsy haina malô. Ana tegna tsy haiky. Samboko hitanazy ito. Haina va iavely marikitry zaha io. Aiza mo zay? Toy mahaketsika. Haina sa tsy haina valy fagnontaniagna anaka. Izy mo raiky faranay? Ya, iza koa. Marikitry zaha. Tsy anaka de faranaka izy marikitry zaha. Ya, tany azy. Zay fahaizako azy tany azy. Dika zany, tanana kevo izy niany. Nankory? Hitanako eto zegny? Ia, tanana kevo de. Ary hentigna anazy, alevoaka any. Tiany za mbola tsy sarotiny aminao eto tovolahy. Ka nagnino mo izy to? Mbola magnano sarofanigny anao, za tsy mitarimy zanakanao. Izy to, mbola fa misy zegny. Za handeha. Izy koa hitako mijaly aminazy zanako io. Mahita raharahan'ny tsara anao. Falosy mo manategny? Ia, izy falosy izy igny izy. Ino ko matokosina zigny ito? Anaboko mbola magnano saromody fanigny ekevo. Ka tsy digninao mo za agnatinao kagny? Mandigny za magnatao kagny fa tsy anarindina eny aminakato. Zay hitany kasanakazy emy doko ito tsy dala ito. Za mo tsy fanvolagna aminazy, za tsy madigny raha ela ho zay. Tomem fa tsy valy. Asy ty olona mba maverika aloha baka aby regny zo akao. Oa, vo baraka zala za to e. Zala, andro fa misivy aligny za zegny mbola tsy afo. Andigny miraiky ambin'ny folo aligny koa. Zao izy madamo e, rehefa tonga eo izy aza miagna hanigny. Hanigny jabekary ary ame ambony tokotany ka. Zay izy. Zahako nefa gaga miza zegny efa nalemy tsy niteraka fa kizaha aminazy. Afa tsy voahanatra amin'ny alfahagna sady tampitry niany baka volagna le hitadiavika aminazy. Ko tsy aveke ravinazy tsy ndesiny ake abongoko faty agny izy. Esa mo tragnonareo io? Efa etsaka kely etsy. Mila mandeha malaky fotsiny tsika defa tonga. Tsy mba ndraiky masiaka eky ray aman-drenina io ka. Zany ve antaniny teza mo nisy ray aman-dreno eto tsy nasiky zany. Andao fotsiny ka. Zany raha tsy mitondra anao any androany de voaroka tsy mipetraka ao tsony. Zaboko rô mavozo zay tsofotro akao e. Andao fa inona ary ty? Andao ka, sady efa io mihitsy. Alolo za andondony. Kapoka ka zariana, vary ny fôry ao. Tsy fatao mbola hagnary vary ko afa fotoagna be sarotry be zay ve ny tegna fa sarotry be kele mbola hagnary vary fô izy tô tsy ariagna fa vory akato fô. Ka tsy maintsy faizigny izy madamo. Hitanao mo raha tany isan'andro i mody misivy aligny zay fa andro mandeha miraiky ambin'ny folo aligny mbola tsy hita. Ya baka izy baka nafoezigny fa vary ndraiky tsy ariagny manjary mampihenahena antsika akato alfahagna zaza igny. Nenya, sakafo re za. Zany ka nadaligny tonga zany. Ndasy koa foany. Mbola andisiko afika. Izy niany maharegny aminahy tsara bekiny izy niany. Niany baka volagna, tampitry niany volagna igny. Maharegny tsara lavatsofignazy niany. Mbola asiko afika tragno to. Eza ravinanto eza. Zay kone. Za kun mangtany anao, anakara tsy mivolagna. Eza ravinanto zeny.
Za mila fagnazavagna mazava tsara be ke zaho. Eto niany tsy raha vita moramora. Nenareo ko. Le olona mbola tsy tafiditra akory de fa sany foana. Alô aloha ny ahiditra ka. Sady izy nefa io e. Io eza, mo ologno zany. Zany ko tsy hitako na morahnamo. Fa nareo ve tsy mahita e? Tsy hitanareo. Olona mitsangana mahitsy be eo akaiky eo de lazainareo fa hoe aiza ndraiky. Za mo tsy mahita sa anany lefaka. Ana tsy mahazo miditra akato ko tsy boka nakera vinanty zany. So ka ambarako na mazava zany. Fagnontaniagna anazy zegny mbola mora. Eke boakera vinanty zany. Lety. Efa hoe io izy io akaiky io. Jereo zao izy manao manahoana nareo tsy miteny tsy mamaly tsy mivolana. Tsy haiko hoe ina zao mampiavinavina nareo fa sa ihany teneteneninareo io. Ya, andraso antsovy papana tsofo mahita olo fa za tsy mahita olo zegny tsofo izy fo tsaratsara maso. Wara papane, aveto wadena izara vinanty tsofo na fo mahita azy ato. Ay, amblaza ho avy ndesina ka mo zany vinantiko zany. Ya, zany nindesiny zao to tsy mahita olo akao idoko zazalefa ke. Tsy nagnaraka za ninne. Aiza amin'izay vinanty volagninazy aiza ke vinantiko zany aiza. Fa tsy hitanareo ve io e? Io izy io mitsangana be io de aiza inona foana ary. Zay ty tsy adala zay tsy mahita ologno ke. Aiza olo zany aiza. Zay mafitopotana magnani fogna. Tsisy resaka hoe famitapitaka fa ataoko ahoana ary ny teny aminareo io izy io de inona ihany fa tsy hitanareo ve io e. Ka tsy jambany masonay tsy mahita ologno ke zahay aiza ologno ke aiza. Za to zanako tsy lefa ke afa hela ny gidazako to fa mahehera talohaka anako aza. Ologno zegny niako tsy miboaka ke izy to niany tsy vita moramora e. Ke na zegny magnano zah lefa. Zany tsy hitako ke ologno zany. Ary zao magnarana vinantonay zany zovy. José, io akaiky io izy. Akaiky na weza mo zany. Se heto tsy mahita ologno zany. Anatoko zazalefaka na toy. Zay toko mbarina gila ana i mora ny sisy jamala firgony loatra. Fa fiveranareo anave zany de mpifokan zany. Efa miteny hoe io izy io. Masinareo mihitsy ngamba tsy haiko hoe gila sa jamba. Tsy mahazo miditsy ato anao. Ndano mandeha any idi malaky tragno madamo. Lay angdiako azy. Niany tsy mahazo miditra akato fo. Lahoany mandeha amin'ny lalahanazy any izy. Fa idinareo ato ahoana e? Neny asa idinato zany Tsy magnino fa alotsika andeha tanafagna fa tsy kamana. Andray mampalahelo anao aloha zany e. Lazainy zareo fa tsy hitanony ianao nefa ianao olona mitsangana eo ianao ary manao manahoana zareo tsy valizy zareo fa varina menimenina ihany zareo. Fa zao aloha ny José mahagaga na hoe lazainy zareo fa tsy hitany ianao e. Nefa za mahita anao tsara. Na za kon gaga aminjareo io. Za amin'ny tsolo magnino tsy hitanjareo. Eky rehefa tsy tia zazany zare. Atao ahoana e? Aloha tsika andefa rapitsika mandinika an'izany zavatra rehetrarehetra sady za koa efa te atory ny andro koa efa may alina. Azovy koa mavayavy mandry marikitsy fleranay to. Amblety fasiky. To. Ahoana? Fa inona koa ny ataoko eto? Fa izy ianao? Za olo mipetraka akato. Ana mo azovy ino mo nandeha marikitsy fleranay kito? Tsy za manko fa hitanao. Fa aiza aloha le olona niaraka natory tamiko teto e? Tsy hitako e, azao mo zany. Misy José zay niaraka natory tamiko teo. Ha? José io? Anako e volagna raha magnanjegny manjary mandeha anao e. Fa azafady hoe madama, ary ianao momba izy? Za mipetraka akato. Anabavin' José zany ianao? Ia, za anabavin' José fa naza volambolagna zany e. Arono e? Ary mba aiza moa zao ny mamanareo? Izy ka. Fa mba afaka miresaka amin'zareo ve ary akony? Ia, mandroso ana. Wa mama. I misy olo mitadereo e, nandry tamin'ny flera tantany ta. Nanino? Hitako nandry tamin'ny flera tantany ta hagny. Ia, mpandrosoa atao izy. Manahoana tompoko? Salama. Kabarina.
Zany manko fa za tamin'ny alina natory teo amin'ny tokotaninareo teo akaiky le voninkazo-nareo teo. Za sy José niaraka natory teo fa nagagana hoe tsy haiko hoe lasa aiza nga José. Sa efa lasa niasa? Indra koragnina iavy tao. Za sy José ho any niaraka natory teo amin'ny voninkazo-nareo teo akaiky le voninkazo io. Fa mba tiako fantatra hoe nitsofoka ty an-trano aty ve izy sa lasa aiza sa efa lasa niasa? Tsy haiko anakoragna anazy ane. Fa otrany mampambory zara ny koragna anazy fandrasany tsoviko papany. Papany an-tragno ka. Wa papany perety e. Wa papany perety. Na encore zay. Ana dia veto misolo mitady anao i. Olo mitady za tsy voavanao agny problème zany zala. Andro maraindregny jiaby ty. Mo hezako problème ndraha magnanjany anareo veto e. Mbola tsara na mademoiselle. Manahoana tompoko? Kabarinao? Zany fa zao. Za sy José niaraka natory tao akaiky le voninkazo-nareo tao tamin'ny alina dia nefa nisy tsy hitako taony tamin'ny maraina. Dia za mba nanontany any le ranotrako hoe aiza ho azy José dia tsy mamaly izy. Manontany an'le mamandray dia tsy mamaly izy fa ianao natsony dia mba tiako fantatra hoe lasa aiza marina izy. Mampalahirana raha volagnina azy zany mademoiselle. Efa ela moa anareo niaraka? Tsy efa kely sisa dia efa ampiray taona. Tamin'ny alina zany anareo mbola nifankahita sa tsy tafirianareo mifankahita farany? Tamin'ny alina zay mbola mifankahita sady mifampiresaka zay ary ne niaraka natory tao amin'ny voninkazo-nareo tao Ka ono mitovy amin'ny sary mipetaka amin'ny rimbanay io olo neranandro taminao tamin'ny flera ty zany. Ndraso hoe jereko le izy mihitsiny io sady io mihitsy le akanjo nanaovany tamin'ny alina. Io foana lamba naovany. Zana nisy taminao tagno izy. Anay izy mitomagny raha mamany. Tsy haiko raha mampitomagny anao. Mila mazava aminaka ty raha ty mademoiselle. Fa maninona ianao e? Fa inona mampitomany ianao? Tegna misy raboka tegna tsy haina. Zao izy nda manana raha mamany mandeha migiaka rano manitsy agny fa tsy toragna akeo. Tena tsy zavatra azoko mihitsy ny zavatra teneninareo e. Fa maninona hazavao aminao fa mikorotana be saiko ka. Azao magnaranao mademoiselle raha tsy matsy malao. Lehilahy ny anarao. Lehilahy. Faly mafantatra ny lehilahy. Zany ray babany José volagnina zay dia le nitomany te igny maman José madamiko zany. Le va iavelona piditranao voalohany te io igny anabavy José igny perety agnarany igny. Zao zany raha mbarako anao lehilahy. Zany José volagnina zany efa ho taogno raiky mahery zay efa tsy niaingy tambony tany teto izy. Maninona tsara? Kalkalma manao anao mademoiselle zany bako mahatonga zany anontany anao. Efa niaraka fa ela moa nareo sa vao lahaly anao nifankahita taminazy? Za sy José ngy isan'andro miona foany. Za tsy minao zany zavatra teneninareo zany ka. Hitanao mademoiselle misy album mbola tabatra kely ty. Jereo reo sary marobe reto. Teto izy nereta tory tanao io? Tena marina ve io? Marina io ka. Teto izy nereta tory dia teto nametrana flera taminazy dia reto namany mpisoma boly miaraka namangy tamin'ny fotoana io. Dia eto zany zay zao andeha am-piangonana nanao tsodrany farany. Dia ndraso avadika ty album farany ty izy io izy alatsaka raty lavaka andevina zay tamin'ny fotoana io. Dia io zao fasana oatra zao fasana anazy any. Tanao io vita carreau tsara dia io anarana soratra amin'ny lakora io. Ndraso avoakako anao tsara sarin'le lakora fa nalaina sary manokana mihitsy io lakora io. Tanao io agnarana izy. Dia mbola tsy mino ihany ve na mademoiselle? Dia sanatrivy tsy mino an'izany ako ni mandaingy nareo e. Za tsy mino an'izany. Sanatrivy dia lolo miaraka amina. Dia iza zany tediavinareo fa miresaka amina foana isan'andro. Tsy mino an'izany mandaingy nareo. Oeto any amin'ny fasana misy an'i José za tsy mino an'izany. Mandaingy nareo e. Zao aloha izy mademoiselle mandehana aloha namody.
de rehefa milamina tsara fonao sy sainao de miverina aminay aty anao de taritiko agny ianao. Eny ary aloha fa andeha hiverina any amin'ny ray aman-dreniko ihany aho. Fona dada, fona aminao aneny. Hitako fa tsy nety ny zavatra nataoko hoe tena diso ako. Vitako daholo nanao an'ireny zavatra ireny nefa tena mifona ako mifona mandoaliko eo anatrehanareo ako. Tsara manao ko fanatsapan'ny fona zanako fa zay moa zany vogno amela eloko anao. Matona natsapa zany tegna olo endro marigny anao. Na de zany ndraiky tsy zany androako zany mbo tokony mbo mangalangala hundraha aloha ka hiaraka amin'ny olo tsy zay ologno tia manjegny zay tonga de fa magnano antegna mbo laigny ologno tsara fa tokoisina raha mbo tokony ilaigny fiainana fa tsy raha mandehandeha ho azy fo. Mba minkavyanareo re za mba azalatsena fa efa trotraky mifona re eto zanako zay ne mandray fifonagna anao matona natsapatsoagna natana olo-kendro marigny ana hitana tsara raha navoanay ke manomboka zeo araha tsara antranay ray aman-dreninao fa matoa zay magnanitra anao misy dikany zany. Ari nanelany mo tso biki baka na izabaka mbo magtanina tsy bikiko ndraiky anay ka eo mintsy ngele olany olagna mankôry mozy azavay tsara baka zay ako ny mamanao tsisy raha tokony ampivony anao amin'izany. Za io manko efa mitoejazy mety efa 2 volana eo angambany nefa tsy hitako mihitsy hoe ataoko ahoana ny nanaovako anazy. Maninona tsara zay aloha tsy magneky zany tadiavina zay olona bevokanao zay mila andesina aketo zay olo zany zay vonavy aketo tanaza lalahy tsy manjary ologno zany akagno za eza zekele anafa magnandra magnanjake tsara hitako ny boka teko ny lalahy zegny zako mbo gaga amin'ny raha magnanjay kena zekele toejaza tsisy babany zany ka tsy mary oro ana mivolagna ana misy vady nagnino ndraiky tsy miboaka aminay to lalahy zany mahagaga zaho lany fagnaza zay hitanany nalemy tsy nitera ke manakory zany madamo za aminazy na tegna fa Tanora mihitsy satria olo tsy magnaraka anatrô zany aminahy tegna fa olo lefaka zany. Indraiky baka tsy atazainy mo satria olombelogno ambony tany tsy maintsy diso kenony zany antegna mbo magnanitra fa aminazy satria antegna ray aman-dreny mbo tsy agnampidianany raha magnandregny amin'ny andro hafa zay ndona mandeha misamboranao igny marandray ko tsika mandinidiniky zany. Uji fa ahoana na tonga vanao tato? Calme na efa ekana afahanao mombomba nakajabe fa zay misy raha hely tiako volagnina. Fa tena marina ve hoe ianao le maty zany? Ya marina izy fa hafatra mbelako amina fogna zaza agnatin'ny kibona io tena tsy tiako alagny te zay tsara zizisika izy gedaka. De ataoko ahoana ny amelana io? Zany izy efa ho voaroky tsisy tany ale de nefa ianao tiako maty za aloha de tsy mahavoavelona an'io ary ko tsy volomina zisika izy gedaka agny alaiky miaraka aminazy io koa ana. Alaina miaraka aminazy ahoana? Ianao ve nefa maty de za koa de tavinao anaraka anao any za aloha de tsy miditra amin'izany ke vatike mifagnarahana zany ana tadidina tsara fa vitako ange mamono anahy andro aligny toy. Eny ary ao fa hoarahako ny teninao zay fa za handeha ary ana tsy ilaiky miaraka amin'olo anao ana efa vady mariazy voavery mamako ndeha angataka anazy zany. Inona tsara? Ianao nefa tsy olona de ho tonga ty andeha angataka ana ninona ty ndraiky
mivatro crédit ake fa za mivatro recharge to. Yao. Mila maharaka ko fanambady zegny amely tegna maharaka. Ary izy ko fa iaraka aminakahy mila maharaka za. Mazava? Ya mazava. Ya ana mbala filake wes to mofile ro. Ana zay fandeha araka vayavina raharahan'ny masiteny. Kay mararahina zegny. Anako fa iaraka aminakahy mila maharaka za. Mazava? Manany enako ndraiky niaraka amin'ny lehilahy zy mora magniry fagnano zy. Mademoiselle, zafady ko. Venao Ya za. Ana to tsara hitahita raha naiza loatra ngona to. Anandal tegna na hivily taminaka tsy natana. Fa za tsy nitady recharge sady ohatra ny hitako nisy vehivavy teo so de vadinao de manjary manahirana be. Zy mo zegny fô. Za tsy manambady. Io vayavy tarô ny piasa kafo vatro crédit ake namako. De ahoana? Fa zao aloha za io ohatra ny misy problème kely. Ino problème ana zegny vovahako zegny ambarabaka. Zao za manko voafitaka na lelahiko ny asa raha mba hovovahanao problème ako. Mety vovahako. Za vaholana zegny zaho. Fa vaholana ahoana ianao? Wes. Ana voafitaka lelahy volagninake. Efa fanambarako anao fa za vahola. Na ko faniftahin lelahy. Za mahavahazy. Satria za tsy himitaka anao. Tsy hamitaka na? Zany zany ny vaholana hitanao. Yake. Za sara hamitika anao. Safky le nialana tagny zegny fa namitika ana. Ke za tsy hamitika ana. De za amizay ny vahola. Sara ola tsy fantatrao akory ko hoe ezako misy an'izany. De ahoana zao ny fomba hatanteraka an'izany? Ana mipetraka aminakahy. Efa mila mihitsika. Ary ana holy tiako. Ana nameky crédit bojo bonus fitiavako ana iny. Crédit ana 10,000 ve de hoe fitiavanao ana? Za aloha tsy matoky an'izany. Zao arisy. Ana warivariva amidimy akeo. Mandolova roa am'tany fivarotako roa ana. De amizay tsika miaraka mody agny tragnonakahy agny de mpizavako anahy tragnonakahy. De porofoky aminahy fa tegna mariky fitiavako anahy koa. Wito zany fa lolo za andeha tsena fa za io mbola andeha andro varinay. Ya tsy magnino fa aza tegna andeha keriva zegny aza taraiky. Tsy adinako zany. Atako koroko reky bikipi aminakahy akagny. Ino tsy roasika igny. Za tsy tanigny aka. Pitriky vehitra aminahy. Za zay pisy fimpody kamby sy fa nitoroavako izay alako rô ta fivarotako rô. Arô zany tatazana vaiavy mandalo ake koa. Wala, tsy nandeha an-tragno vaiavy lasiteky izy iny. Ko iantsy tabe amin'ny 20. Ndesky ahoroko agny vatro ndesky miaraka aminahy agny vola reto ndesky mamako kay. Izy havy. Regny sofinao, ana zeo io. Tsy raha tanay zegny fa mitsangana anao mbo agnatin'ny fivarotana akao alona mandeha mody. Odeza andeha andro varintsika kany. Mody mamana zeo za minenagna zegny. Wala, ino mo ndraiky raha nazo ana ovy tany karaha fa magnasiasiaka fô tsy haiko sa ino. Sa vaiavina raha nagnetana soloko akato. Ary papa aminagny ana zegny. Efa izy zegny. Mandiana ana fa za nahitany vaovao. Mazava alona zy boa malakilaky. Za tsy te hitanako zany zegny. Ndeso agny boko be nay. Alona mandeha. Mody mamanao. Ana zay zegny mihevitra fa horesin'ny mamako zay mandeha agny ary ana mihevitra fa tiany koa. Zegny tsara hiko volaniky. Zegny tsy awako. Fa izy alifasy mandeha aminakahy to. Fa za zay fa masaiky azy. Tsy magnino za basy andeha. Fa arivariva zahay mandeha akagny mangala lamba iny. Agny tsy diavinary mamana. Fa za magnatriky raha zegny eto pivarota eto na mangala lamba anazy zegny marigny manandraigny. Fa na tsy tiako mandeha agny. Mazava? Ya, tsy magnino raha sitrapona fa sitrapony mamako zegny tsy zegny Mbola hoagny. Ary zo molo mantotry ambony latabitranay ro. Ary tsy José. Azovy mo io karaha tsy minena. Azovy mo nao José. Ya zato. Avy totoboka anao koragnakoragna. Ana mo tsy naty. Anasa mikafako zany fa anavy totofa koragnakoragna. Koragna ino mo za?
Mo, zaho ro tegna tsery mamy na zagnatongna anako ny matahitra andraso. Anaty mila magnonjogno zareko fa zareko afa mandry. Fa raha volagniko amina toy, mila volagnina aminjare marindregny. Volagny baka moa za toa tsy tegna tonga anaro Zao zay, volagny papa ndraiky mama, dia angataka vaiavy amin'ny ray aman-dreniny akagny fa zy tena tiako vaiavy. Vaiavy manakory moa zany? Vaiavy nandry tamin'ny flera tety anjaraiky igny moa olo volagnina zany. Izy mihitsy izy. Volagny zareo tsy maintsy angatanjareo amin'ny ray aman-dreniny vaiavy io. Ya, atako regninjare boka zany. Arena boka andamizegny fa za iko ny matahitra zany ihany mbo hatokagna. Tandre moraha zany tsy volagninao, mila volagnina aminjare marendregny. Zany boka fa tsy mila marandregny moa zaze tô fainenagna zany aminjareo Ha, loso Mo, mbo raha nisy ino eky. Zo ze Mo, tsy nampoiziko Mo, hamboly za mogadrako malakilaky varavaragna tô afatagno araiky nafatesana izy mbola miboaka amin'ologno fô. Mo, gaga eky za amizigny Mo, tegna tsy nampoiziko. Mo, nde malakilaky zany tegna tsery mamy tsy mbola iboahany ndraiky. Mama, wa mama, sokafa edy varavaragna. Raha hagnino koa mona izany? Sokafa varavaragna za misy raha volagniko aminare. Allô, dira. Ndesika barna. Raha nisy ino? Tsy zany mo, zany eky José nikoragna tata amin'ny tany finanantsika vary ta. Wara papane, wato hainy. Anapfaza balong waha. Ino koa arty ino mo sy ino? Volagna papanaray koragna zany Tsy zegny boka zy papa mo, za tany koragna tamin'ny José tany finanantsika ta. Manino nao? Nagnino José tamy finanagna tao? Nikoragna zay roa izy nisy volagniny taminahany. Tsy magnonofo ndraiky ana io? Za tsy magnonofo, hitako maso ary minenagna koa izy aminaka. Andriamanitra Ndranagnahary, raha niboaka nagnino zany? Tagno araiky nafatesagna to mbola miboaka ko. Kino nivolagniny taminao? Zany tegna mila tanterahanare raha koragniny fa koa tsy tanterahanare atsika hazon-draha Ino ma raha nivolagniny taminao? Tsy haiko, misy vaiavy elany vady zegny le vaiavy nany tamin'ny flera tantany ta igny. Akory zany edinao fianahigny mbola ny famarana fô boka zigny izy eky boka zany niboaka eky. Angataka zanak'ologno ko zovy mangatagna io. Le vaiavy te nandro te tantany teo igny, nandro tamin'ny flera te igny, nampisavana sary igny. Igny ane olo mbola velo izy efa maty kagny angatagna manakory. Za tsy te soma raha tsy manjary be magnanjany. Tsy haiko toko na raha mamana de angataka zany akagny. Izy koa mivolagna ray aman-dreny za zay hoe aiza raha vinany zany zavanay. Inday rivotro. Zafady. Za tsitry zany za. Tsy haiko efa izy zany. Tsy maintsy tanterahagna raha nikoragniny zany. Ary atsika papahazon-draha izy koa tsy tanterahanare zany, atsika hazon-drahanazy Tanareo lavidavitra hely saigninareo. Handeha angahogny zanak'olo. Azo. Indesigny aiza. Olanambady aiza efa naty. Inday rivotro. No frantsinare zany. Tana mandeha mandray amin'ny sabranaka agny perety fa manabataba torimasy fô. Za tsy haiko mandraiky agny zaze raiky za ve boahany raiky eke. Zany any mandray aminare eto fogna Anao ty moa olona nagnino koa anao ty? Eo nareo sy mamanareo mandraiky io. Alô zany de hoandray amfandriagnanao akay. Oladala. Tsy haiko zany fa za tô tsy hoandraiky agny ndana. Alô gadra varavaragna mbola hoagny izy ny tany handriany zany. Andro mbola mifono aligny efa fatahoragna amin'ny trano ty 3 andreraka za. Ariko boany plasy raiky to tsara mampivalam-parako latsaka mitoa fa baraka eky. Alô vonoko jero rehefa tsy soladala igny zany. Olo efa naty angalagna vady. Misy olo mitapy. Azovy na manko ty fa tsofony mafy be. Azovy mingy teo. Alô apiretiko jiry fa ho ratsy izy zany. Ody sokafo varavaragna to zafady. Nafana ty fa tsofony. Tsy
zany namako tefa-tsofiny zay. Anao azovy anao namako tefa-tsofiny za teo i azovy. Fotsoskofina toniany ananiandro sy tafandray. Saka volagnako le raha volagninao fa regniko fogna. Za mila metasoranatsika mikoragna fasefasy. Zaho ny tsisy raha nivolagniko taminao mihitsy azafady. Anao mahazovy anao io. Sokoafo fotragno to. Allo foasiko ologno regny fa anderaka za raha ty. Ramamane, sokafina reto varavaraga hely to maloha. Sokafina re varavaragna ty fa raha ty koa mamako ty fantsofigny. Ino izy mamako ty fantsofigny ena zany aho. Anao midirana. Misy olo magnokoa varavaragna ka tsy haiko azovy lalahy zany akao. Sa ologno zany mpandendeha ke tsy haiko na kilianao baka bazary egny tonga ty andro haligny. Kilianino ke. Atao fa hendre efa tsisy raha masaka eky. Zare tsy tokony ivandravandra to eky. Ody. Azo mo zany Zena zay vao maregny raha zany. So de zany papa José hoe aza tsy endanao kitra varavaragna roa azovy mo io azafady. Tiako mariko ny antao série tegna niroasiko izy kony vayavy ty be ty taminakata tegna fitiavako anafo na tsipitsipiky any tsy raha ilako zay sody lo zako dia ataonao ohatran'iny anatsy atako zay sady mamany ko napitrika andro taminakata amin'ny raha igny za mbola tsy vogno bisy fa navinavitagny fa tany leleza zay mbo vogno tsara aminay igny mbo haiko fa tegna tiako marigny avy todina zay mbo fotsaikely vadiky sady za zany tena mangatsika mihitsy arrivé toto basy tolomako anao ino mara mietsiketsika ny kibona zegny karaha manipatipaky izy zegny anao tosipikibo mo io tsy manino zany tsy manino karaha olo minagna raha tsy masaka regny ana zegny manipatipaka raha anaty kibona zegny tsisy zavatra mandandaka zany io fa aiza zao ianao dia mahita zavatra mandandaka io sisy mihetsika ndraiky reo kibona zegny mivolagna anako bikibo ato misy raha ato mety zanona fotsiny zany fa za tsy be voko zany ody zalahy mazovy koa magnonkogno zegny akany andro aligny jiaby tambo nisy ologno fa mitabataba fo zala amin'ny lehilahy koa zalahy ndana jerevangakaingany zany ka so dia ola mila fanampiana amin'ny andro aligny jiaby toy mila fanampiagna ody avy za mandroso Riria, ianao tena sa Riria, fa inona nataonao any? Ary ianao, iza koa zao ianao? Inona zao nitsangananao eo amin'ny farafaranay eo? Ianao miala teo ka? Raha nivolagniky taminay mbola nidikavona fo izy igny. Zavatra nitenenao inona moa zany? Na ianao ary tsy fantako? Natana sarotsy he za na koa fa nisy olo miaraka taminao zaho papanizaniko anao. José? José? Afa nivolagniky na tsy mahazo manambady anambany nanambady fo sana ity foatiny. Za tsy mbola teo fatsaka. Mifona rea, mifona José fa aloha rea ody. Mandiana basina motigny za mbola agnafely zalahy. Le zalahy izy? Riri ve? Asa mamonso anak'olona zany ianao nga izy nanao inona anao? Tsy hitanao, za zao efa nao sitraponao efa ndeha ody dia mbola ataonao ina ndray koa zanak'olona. Sady ray mandrenika lesy efa ndeha hangatakanao amin'ny mamanao ndraiky papanao. Andeha hangatakana any amin'ny ray aman-dreniko?
Fifanambadiana izy. Zay raha mitokiky be zay. Za tsy topody aiky za fa ho andeha vodika akazo reto foky za. Karaha mbola mavevay besoranakazy dikan'izay vaiavy igny manambady lolo. Karaha miaraka zany neny agnaty kibona azy mihetsiky raha nagnonkono tefa maso gosina bavy. Tegna ndeha mipody fokiky vadiky igny e. Za tsy madira magnatô manitsy za zegny tsy amin'ny akanjo za aminy. Zay mo ry mivady ny tegna antodianay io ka sary efa nampijereko anareto io ka tsy maintsy hanatanteraka afatra ny zanak'ilahy io zany zahavy eto ka angataka zanakanareo moletry moa efa nindesinay ndraiky mamany zanako io ato eo amin'ny 8 hetsy eo moletry io ka tsy haiko na alefanareo zanakanareo tsara manatanteraka teniny maty anareo tsy alefanareo moa izy afaka aminakany adidy dia zay fanaranareo io koa na ifampikorotoko na ifamono eo nareo fa efa afaka aminakany adidy za manatanteraka fô ka ono aramose amin'ny fomba manakory moa andeha nikesana hoe zanakanay andeha namba zanakanareo nefa zanakanareo efa maty zany boka aramose tsy raha magnanjany eto zany bodianako indray mandeha za tsy amorsy anareo iatio fa za manatanteraka adidy tsy kehinareo moa izy are zay ikehinareo moa izy afaka aminareo kontsiny fa vola to efa tsy alaika eky fa efa mekereo izy to 8 hetsy ke za donka mandalo manankory tsara raha miseo atanay kory mo zanakanay halefa amizeny olo fa maty fa misy firy tango amin'ny album io ke zanakanay ke anambady olo tsy tamaso akagny azovy namany akagny amin'ny tokantranon'azy akagny tsy hagnandrampijaly zanakanay ndraiky sa hipetraka ampasina zanakanay ma aza misy zanakanay velonay fôzy na tsy manambady na de misy azany raha tsy manjary misy eo fiainana fa zy vo velonay fô zanakanay ya andraso aloha raha mise antsovigny aloha le zanakanay vavy igny tela oa tela ahoana tompo ya mpipitrahana fa misy resaka taminao zao ny antony agnatsoviko anao ity raha mise ity moa zany le rainy José volagninao zany zay efa maty andengataka anao ny dian'izy ireo ho vadin'izy zay efa maty zany ianao asa manakory hevitrinao ka zany angely mahagaga anay izy ny rain-janako nefa raha ohatra hoe ho alainy vady ahy izy efa maty dia za zany hipetraka azy zay sy ny zanako any am-pasana za maloha tsy hamaly zany fa fanontoniagna fogna apetrako aminao hoe andeha anao sa tsy andeha any koa tsika mikoragna ny toyny eny are tsy maninona zany ao afa andeha sady izy tamin'ny alina nivoaka tany tranon'olona tany tady amony zanak'olona aloha fa anaraka anareo ary ahy ha nagneky zay anao fa andeha nambadolo fa maty lolo ane zany amisy tsiodrano voategnanay zafady ha izy moa ty raha ino dianao aty amisy tsiodrano voadiagnanay fa ampamora tomo raha to i mahologno zany ana magniry hiaraka aminazy mo mo tragno namana misy eritrereky amin'iry mamako akao ao izy mipetraka ka akaza mamangiazy isanandro anambady lolo anakory eky afaragnany zanako lahe zaza lahagagy eky amin'ny raha magnanjany zany zala tsara fatany raha moramora na madamo sode miatra amina fo raha to zay hitana zay tena fa vignitra amin-dako eky minambo moramora eny are tsy maninona José fa andeha sady izy ty ne tsy hoe safidy lahatra sy anjara fa mba zavatra mba iangaviko anao mba aza korotanina tsony ny fianakaviako tena miangavy anao a José lelafiko faladianao tsodrano basy vigniasako basy dia andeha zaho eny are magneky zay are mandreniny fa mitsodrano anareo zany zay
aleo lasagna amin'ny fiainana ary hiteraka fitolafitovavy dia mahereza amin'ny fiainana. Ke zaho moa zany tahaka zany. Za tsy dia maro rakorano loatra fô tsy otan'olo mavandy. Ke mahita mitady erekany mazao atokantrano sambatra. Zay folera ataoko tarinesa izy. Ary na papa, tady mitsara zanako io, io mba isy olony hegnaka ambonin'ny tany ake. Zay fa zandehe. Ya, maso mandeha anao. Tsara nahita nagnano toy eky za. Raha asiko tsara zany, moletry ny maty. Atako manakory hinagna to. Mo, aza mikitikitiky vola io ame vadiny fo nkizia milo manjare tegna kagny mo. Iza to tsy hinagna io zindrika mentsika zany katsika fo. Satria zegny mbonjara. Ya, zay donko andeha zay fa vita ny adidi koa Ary reko na maliny ny adidina reko. Notandrignesitsika teo